Pemberlakuan PSBB diwacanakan mulai 1 Ramadan 1441 Hijriah untuk mengurangi beban perekonomian warga. Maka keluarga besar PT Rispeta Indonesia melakukan aksi sosial dengan membagikan sembako wan masker kepada warga, mulai dari tukang becak, tukang sapu, buruh, wan warga kurang mampu lainnya. Banjarmasin menghadapi pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar untuk mencegah mewabahnya virus corona. Pemberlakuan PSBB ini diwacanakan mulai 24 April 2020 atau 1 Ramadan 1441 Hijriah. Untuk mengurangi beban perekonomian warga, maka keluarga besar PT Rispeta Indonesia melakukan aksi sosial dengan membagikan sembako wan masker kepada warga, mulai dari tukang becak, tukang sapu, buruh, wan warga kurang mampu lainnya. Pembagian sebanyak 500 paket sembako ini dilakukan langsung oleh Direktur Utama PT Rispeta Indonesia, Anang Misran Hidayatullah, wan istri, mulai dari Komplek Ar-Rahman, Jalan Sutoyo S, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, Jalan Keramaian Banjarmasin Tengah hingga ke kawasan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Selasa 21 April 2020. Direktur Utama PT Rispeta Indonesia, Anang Misran Hidayatullah, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pembagian sembako ini adalah murni sebagai bentuk kepedulian pada warga nang perekonomian turut terimbas akibat wabah virus corona. Bakal calon wali kota Banjarmasin dari jalur persaurangan ini pun berharap sembako ini akan membawa berkah wan manfaat di tengah adanya kebijakan PSBB oleh pemerintah kota Banjarmasin nang akan diberlakukan mulai 24 April 2020 ini. Misran Hidayatullah pun meminta warga untuk menjaga kesehatan wan mematuhi himbauan pemerintah agar terhindar dari penyebaran virus corona. Jadi tidak ada sangkut pautnya dengan masalah pilkada atau apa, karena ini murni atas nama pribadi dan keluarga serta perusahaan. Mudah-mudahan bawa berkah untuk kita semua, dan apa yang selama ini kita takutkan, corona apa COVID-19, mudah-mudahan cepat berakhir. Dan apalagi menjelang Ramadan ini, kita semua harus paling down, artinya kita pasrahkan diri kepada Yang Maha Kuasa, gimana caranya ya. Bang, tadi di mana aja, Bang, dibagi sembakonya? Titik-titiknya. Titik-titik yang kita bagikan antara lain, terutama yang dekat rumah kita sendiri di Komplek Ar-Rahman. Habis itu tadi di Sungai Lulut ada 5 RT yang kebetulan kita pernah tinggal di sini juga. Abang-abang becak, tuh di daerah Teluk Tiram, mungkin Pekauman nanti. Terakhir nanti di Pekauman. Ada berapa banyak tadi sembako dibagikan? Ada sekitar 500 lah. 500 paket sembako. Ada pesan khusus kah kepada warga pas menghadapi PSBB ini? Ya, kita hanya pesan kepada masyarakat, ikutilah aturan yang disampaikan oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Terutama untuk menjaga kesehatan, artinya jaga jarak, apa semua kita patuhi untuk kepentingan kita bersama. Rusmania, salah saurang warga Kelurahan Sungai Lulut, mengaku sangat berterima kasih pada keluarga besar Anang Misran Hidayatullah beserta istri nang telah meringankan beban warga salawas penyebaran virus corona. Bantuan nang baru pertama kali diterimanya ini, ujar Rusmania, sangat bermanfaat di tengah himpitan perekonomian akibat dampak virus corona. Oh, langsung ditanya. Ini Irus, nih Irus. Ya. Dua R. Ayo dua Irus kah? Nggih, sama. Ya dah. Yo. Ya. Siapa ngaran pian, Bu? Rusmania. Ibu Rusmania. Rusmiana lah ya. Rusmania. Rusmania. Oh, ya, hari ini Rusmania. Hari ini ada bantuan dari anu Pak Anang dan keluarga tuh, bagaimana tanggapan pian, Bu? Oh, yang Pak Anang wakil, calon wali kota tuh. Ya, alhamdulillah, ulun ucapkan terima kasih atas partisipasi beliau mengadakan apa tuh, bantuan, bantuan untuk warga kami Sungai Lulut, terutama RT 6. Kami ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya dan juga mudah-mudahan nantinya pemilihan nanti beliau akan terpilih. Amin. Ya. Sebelumnya sudah ada, sebelumnya ada bantuan ada di sini sudah. Kalau setahu ulun kada pernah pang, tahu amun dari RT ulun kada tahu. Ya, ya. Inggih, inggih. Kalau dari ulun sendiri, ulun kada tahu, ulun kada pernah jua menerima kaitu nah, ulun kada tahu. Kalau dari RT nah ulun kada tahu tuh kan RT yang membagi-bagi. Kadada pang RT 6 lagi, inggih. Selama corona kah jurang.